Kalau si Z, urang dipalak ah. Yo. Kalau awak, jan urang awak palak lai. Awak palak, Wan. Setan ko ndak, jin awak palak. Oi, tumbuang sik. Ang letong saden. Letong saden. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mahyeldi Ansharullah, Gubernur Sumatera Barat, mengajak kita semua jangan lupa Si Jangek TV. Subscribe, like, and share. Menangis berpisah batang dengan uratnya, ranting dan daun tidak berdaya, tidak berdaya. Ho, Kamalia. Eh, ko podi lagu Wan, a namo lagu Wan? Jauah tu, nah, pangonawan nah. Bisa lo lagu, Om. Eh, itulah, Mel. Ko sambia mailang-ilang suntuak ko mah, ndak tantu karajo nan ka dikakok lai dah. Lah sagalo payah kini sado berang. Duduak, duduak lah lu. Ah, duduak, Wan. Duduak lu. Duduak, Wan. Ah, itulah, Wan. Kini ko yo sagalo payah mah, Wan. Baa lah ka manyobik dek Wan lah. Iyo, kan itulah, Dang. Ciek maongok jo nan lai murah kini, yo. Kok karajo nan ka dibaco, Dang, nah, eh. Kok ka ditanam padi, sawah dak ado. Ditanam jaguang, ladang dak ado. Lai amuah baladang kapalo urang lah manjawek upan, urang mambaok dak amuah. Lai amuah bakuli, batukang bagai, urang nan ka mambaok ndak ado, awak dak punyo kapandaian. Kok ado-ado nan paralu mintak tolong, nan urang baselengah, amuah urang manolong, awak dak pitih mah. Kok kadang-kadang dango bocor mah. Itu dek Wan lah. Dango bocor nang nak, mintak tolong, tolong tuka tu tek. Lai bapitih kan untuak sakadar tu maagiah upah, bapitih nyo. Ya. Pi, beko lah, bisuak lah, coliak lu nyo. Ah, kapan-kapan lah inyo kan. Kapan-kapan tu sawana lah tu, kapan-kapan tu sawana ndak ado tu. Itu kata ganti untuak, namo tu, untuak maindaan. Malewak gitu. Ya, malewak, jadi kapan-kapan ya. Ah, cubo kok urang nan lai bapitih tu, ah. Gogenyo tu, Wan. Jankan atok rumah bocor sangenek lai. Atok sarawa jo, namo tu, sarawa jo, tombuak sangenek tu, ah. Eh, sakampuang bagoge urang manolong manumbok nang, ah. Ai, pitih. Ai, ko sini Wan apo? Pado kok tentong pitih urang bansaik ko, 1.000 pitih urang bansaik, 1.000 pitih urang kayo, samo nolongnyo. Eh, antahlah, den. Ah, ndak baitu, Wan. Ah, kok wak belum model si Z, si Z nan di Padang tu, baa nyo, Wan? Si Z? Si Z ma ko? Nan di Padang tu, Wan, ah. Yang mamalak-malak urang tu, ko jo, wak belum malak-malak urang dak? Barati, Wan, ah. Eh, kalau ka urang ka dipalak, Mang, tangguang raso. Jan karajo-karajo model si Z tu lo, Mang. Beko awak tu viral lo. Tu beko dicari polisi. Panjang resiko doh, Mang, pitih dak lo, pitih halal dah. Ah, bitulah. Kalau si Z, urang dipalak, ah. Ya. Kalau awak, jan urang awak palak lai. Awak palak, Wan. Setan ko ndak, jin awak palak. Lai muang. Hah? Malak setan, Wan? Lai serius, Wan, ko? Baa lo model caro, Wan? Hah? Jan setan dipalak lai, ah. Takuik wak mah. Eh, ndak paralu takuik doh. Anak ketek di rumah ajo lah, bia ajo kami bakarajo. Eh, itu batang jua tu, ah. Batang jua, jua tu, Wan? Iyo. Kan lah lamo ado panghuni situ doh. Iyo. Nah, satiok ado urang lalu diambek deh. Kadang nyo mintak-mintak sasomban-somban ko ka urang kaya, mintak-mintak, anu, namo tu, mintak-mintak tumbal banyak lah macam-macam ah. Ah, kini nyo kasian nyo mintak izin di situ. Ado yo di situ, yo? Ado yo lai. Ka jorong nyo ndak ado mintak izin doh. Ah, setan doh? Yo. Eh, serius, anu? Iyo kan, saharusnyo sabagai panduduak apolah namo tu, nyo mambuka usaho untuak maado-adoan tumbal di situ. Mintak izin lah. Itu setan tu mintak izin atau urang, oh? Setan tu lah. Ndak urang nan mintak. Urang mintak tu koti lah doh. Nan jaleh setan tu, jin tu, inyo di kampuang awak. Yo. Akhirnyo awak mintak, urang takuik ka inyo, inyo awak palak lai. Baranti angan ah. Kalau manusia palak paliang-paliang 1.000, 200.000. Mintak preman lah itu, ya. Yo. Beko kadang-kadang manusia dipalak kan kiro basobok nan basongek ko. Awak nan ka batabaliak deh. Kalau jin tu kan dak ado undang-undang, eh. Ah, jadi latihan lah dulu. Latihan baa caro mamalak ah. Malak setan ko? Ya. Aja, aja latihan. Eh, latihannyo lah siko. Oi, tumbuang sik. Ang lai tau ang sia den? Ha? Aden Tambun. Alah bara lamo ang siko, ha? Aden pareman Simpang Limo. Eh, dang. Eh, kat, kat, kat. Mode itu ang manggertak setan, ah, jangka setan, nak kenek, nak takuik diang doh. Wajah ang kurang sangar, tampang lai apo, tumbuah manggertak urang nan sabana lai masuak gaya ang ko. Kalau manggertak sabana, manggertak setan, mode itu gaya ang. Cubo, cubo den lai. Lai tau sia? Hah? Urang bagak nomor satu di siko mah. Ndak pakai koma doh. Antu ang, hah? Lah lamo jadi antu? Kini, bayia ang ka amanat. Kok ndak den tabang batang kayu, ha? Kok ndak den tabang? Kok ndak den tabang? Ah, tu manga lo Wan ulang-ulang waktu itu doh. Itu gaya dari pan awak pakai santa tu. Eh, Wan, Wan. Ah, sini caliak Wan, Wan, eh. Woi. Ah, itu aja, Den. Ah, den tukang sensus. Den tobang batang ko borontiang di sensus ko. Ah, lerang lo. Kini ang bayia uang keamanan. Kalau ang ndak amuah maagiahan uang keamanan, den tabang. Den punyo sikso ang. Tau ang sia den, ha? Ha? Awas, den nampak badan. Hah? Kini gitu. Kito kan lah sudah latihan santa ko. Walaupun ndak sehebat akting urang-urang sinetron, artis-artis laga kan. Badan Wan baa sagodang ko nan ni, Wan? Oh, ko kore, ya. Basuntian ciek ayam ka dalam. Langsung masuk balok deh. Kalau ingin badan nan gadang, berotot, suntikanlah ciri ayam sebanyak 2, milimeter. Eh, milimeter apo miligram, ya? Wan, serius-serius lah, Wan. Tapi sudahlah, itu dulu beko lah awak etong ko. Nan jaleh, antu kini kito palak. Kini ko jo. Kini ko jo. Lah. Lah. Tapi den raso kalau ka antu dak paralu mancaliak pangkalongan doh, Mak. Tapi gaya preman kan? Oh iya ya. Cek, Wan. Wan lah, letak lu. Oi. Antu. Ang den caliak salamo ko lah lamo yo tingga siko yo. Ah, kini bitu, kalau nio aman tingga siko, ha. Bayia uang keamanan ka kami. Bara, Wan? Hah? Bara? Sabanyak-banyak, ah. Sabanyak-banyak aja, Bang. Sabanyak-banyak, ah. Ni, Wan, Wan. Wan, itu kalua, Wan, Wan. Pulang. Disangko kok dek gagak. Antu ka gagak dek Wan, ah. Ado manusia ruponyo. Ka manga kalian mahajan-hajan di tampek den, ha? Ni, Kami datang mintak uang takuik. Lai tadanga dek den tadi tu. Oh iyo, lai tadanga dek ang tadi. Uang takuik. Uang takuik. Lai bisa ditawar. Ndak ado tawar-tawar. Jadilah kalau baitu. Demi keamanan, kenyamanan, dan ketentraman, aden bayia kalian. Aden akan latakan pitih di bawah sajadah kalian. Katiko kalian salasai solat, mako caliaklah di baliak sajadah tu. Lah ado pitih di sinan. Kalau lai model tu kecek ang, jadi. Kalau indak, ah, den tobang batang. Ang tunggulah tangah. Aden ndak akan mungkia janji. Jikalau parjanjian ko ndak ang topek-i, batang ko kami tobang. Lah, kami tunggu. Jadi, satiok kami salasai sumbayang, di baliak lapiak sumbayang kami, ha, lah agiah pitih, yo. Batua. Jadi, aman tu. Kini, pailah kalian pulang dulu. Nah, kami pulang lu. Iyo. Woi, antu. Turun ang. Ang, turun ang. Ang kecek lai ka ang agiah kami pitih. Sakali yo lai, duo kali lai. Yo, tigo kali. Tigo kali batu nan ang latakan di baliak lapiak sumbayang kami. Batu kok batu aia, sampai rumah awak. Yo. Kini yo den tobang, yo. Tobang lawan. Kalian, kalian indak akan bisa malawan den. Tobang lah, yo. Hah? Tobang, wan. Tobang lai. Tobang lawan. Oh, malawan ang. Sangko takuik wak nyo ka amai, yo. Salah kang tu. Ini. Nah. Baa kok awak nan bacakak duo ko? Tabik awak, Wan. Antu tu punyo karajo ko. 10. Baco ni ya, kursi 5 ya. Wak kurang apak, wak, Wan. Sado apa yo lah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat Kursi tu dak sembarang babaco sajo doh. Iman kalian sangaik tipih. Kalian lah basakutu jo den. Kalian tanpa sadar, aden peralat, ayolah namuah pulo kalian. Solat kalian indak untuak Tuhan, tapi untuak pitih. Bacaan ayat kalian tu cuma di bibia sajo, tapi dalam hati kalian dak ingek jo Tuhan. Baibadah dek karano arok pitih, amuah kalian suruah-suruah dek jin. Alun tahu kalian tipu daya jin dai. Iyo, awak nan salah. Rencana ka mamalah den. Ayolah. Kalian kanai karacuan. Tanpa kalian sadar, kalian lah basakutu jo jin. Dak tahu kalian bahwa den ko karajonyo memang untuak manyasain manusia dan manggaduah manusia.